Бэһис сылын үрдүк таһымнаахтык куорат тэрилтэлэрин икки ардыларыгар ыытыллар спартакиада быйыл эмиэ элбэх кыттааччыны муста. Ол курдук сыл устата араас таһымнаах күрэхтэһиилэр, тыҥааһыннаах киирсиилэр, эрийсиилээх оонньуулар буолан аастылар. Эти-хааны эрчийэр, өйү-санааны түмэр, дьулуурга иитэр спорт бырааһынньыга биһиги куораппытыгар ахсынньы 18 күнүгэр Алгыс сынньалаҥ киинигэр ыытылынна. Бу күн сыл бастыҥ спортсменнарын чиэстиир дьоро киэһэ ыраахтан-чугастан элбэх ыччаты, спортсмены муста. Биллэн турар, хас биирдии үтүө хамсааһын салайааччылаах иилээн-саҕалаан ыытар киһилээх буолар. Ол оннук бу спартакиада салайааччытынан эдэр эрчимнээх, элбэх энергиялаах Бүлүү куорат муниципальнай тэрилии физическэй культураҕа уонна спорка отделын начальнига Иннокентий Романович Михайлов буолар. Быйылгы дьыллаахха уопсайа биэс группанан спартакиада ыытылынна. Бу спартакиадабытын балана биһиги бу сыл түмүктүүр мероприятие бал чемпиона быттыбыт. Бу спартакиаданы этэр буоллахха 2013 сылтан спартакиада ыытыллар. Уонна урукку спартакиадабыт 97 куорат тэрилтэтин барытын кыралыын улаханныын барытын биир халыыбынан ыытар этибит. Билигин буоллаҕына бу былырыыҥҥыттан уларытан турабыт. Спартакиадабытын именно тэрилтэлэринэн араардыбыт. Госучреждениелар диэн туспа, десаттары туспа араардыбыт. Школалар тэрилтэлэрэ уонна бу аҥардастыы эр киһи коллектив үлэлиир тэрилтэлэри эмиэ холбоотубут. Иннинэн былаана уосайа биэс спартакиаданы ыыттыбыт. Сүрүн сылбыт сорукпут бу спартакиада ыытыллара диэн именно тэрилтэлэрбитин, куораппытын барытын биир сомоҕо түмүү буолар уонна чөл олоххо пропагандалааһын буолар. Быйылгы спартакиадабыт ити бөлөҕүнэн ыытыллыбыта биһиги февраль ыйга доруобуйа күнүн харыстабылын национальнай доруобуйа күнүгэр тэрилтэлэри кэриэһэ диэммит зарядка оҥотторобут. Ол кэриэһэ диэммит биһиги бу салалтаны кытта көрсөммүт, салайааччыларын кытта көрсөн спартакиадабытын быйылгы дьалаахпытын хайдах ыытарбытын эрдэттэн торумнаһабыт уонна көрүннэрин бэйэлэрэ талан ылаллар бэйэлэригэр сөп түбэһиннэрэр көрүҥүн уонна ол көрүннэрбитигэр биһи положение оҥостоммут бу сылбытыгар киирсиэхтээхпит. Быйылгы дьыллаах спартакиадаҕа муҥутуур кыайыылаахтарынан эр дьоннор спартакиадаларыгар буолла ОГПС-15 бу баһаарынай чаас ууспата уонна образовательный бу госучреждениеларга спартакиадаҕа улуус дьаһалтата кыайда муҥутуур кыайыылаана уонна десаттарга Оленушка десат оскуолаларга душа номер 3 уонна душа номер 2 холбоһуктаах хамаандалар кыайдылар. Сөп, бу спартакиадабыт бу ыытыллара биһиги бу тэрилтэлэрбитин сүрдээҕин түмэр эбит диэххэ наада. Уонна бу спартакиадаларынан сибээстээн маассабас тулаатар. Уонна бу залга дьон сылдьыыта эмиэ биллэр бэйэтэ диэххэ наада. Махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын бу тэрилтэ салайааччыларыгар чуолаан уонна профсоюз бэрэссэдээтэллэригэр, профсоюз чилиэттэригэр уонна бу хас биирдии тэрилтэҕэ биһиэхэ общественниктар бааллар, сүүрэр-көтөр дьоммут, олорго улахан махталбын тиэрдэбит. Тоҕо диэххэ кинилэр бу хамаандаларын хомуйан киллэрэллэригэр биһиэхэ улахан төһүү күүс буолар. Кэлэр сылбытыгар спартакиаданы сүбэ мунньаҕынан быһааран бараммыт комиссия тэринэн бараммыт хайдах быһыылаах, быһыылаах моһуоннаах спартакиада буоларын сөбүлэһэн баран биллэриэхпит. Баҕар уларыйыан сөп, сыл аайы биир хатыламмат. Онон балана бу спартакиадаҕа эһиилги ылбыт биир халҕанан бара туруоҕа. Уонна бу манна кыттар биһи дьоммутугар барыгытыгар салайааччыларга, эппитим курдук тэрийээччилэргэ уонна биһиэхэ күүс-көмө буолар, быытарбытыгар күүс-көмө буолар дьоммутугар барыгытыгар махталбытын тиэрдэбит. Бу күн 2017 сыл бастыҥ спортсменнара, тренердэрэ, спорду көҕүлүүр аҕа саастаах дьоммут үрдүкү сыанаттан бэлиэ наҕараадалары, бириэмийэлэри, спартакиадаҕа кыайыыны ситиспит тэрилтэлэр салайааччылара анал сертификаттары, грамоталары, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттулар. Салгыы куорат баһылыга Ньургустан Владимирович Афанасьев бары чемпионнары, көрүҥнэр кыайыылаахтарын спорт өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан истиҥник эҕэрдэлээтэ. Бу маннык тэрээһиннэр дьон аймах куорат олоҕор сүҥкэн кылааты киллэрэрин бэлиэтээтэ. Бу үтүө хамсааһын өссө күүскэ сайдан кэҥээн иһэригэр баҕа санаатын тиэртэ.